hey guys ngaske ningandivi wrong but hey nendiqaphelayo nina nisifundi captions nezi videos umuntu ingathi umamela nje i2 seconds ogqiba gibisela i-comment. Sometimes ubokho ungena ufunde nje noba ziyi2 3 ungathi igqiso ubuza into kanti biseyiphenduliwe because awuphela uba ngathi usislow learner ngo ngathi ngutilili ongena airtime. Phofu ke kudala noyiswa kufunda i-instructions abanye baphinda standard 6 kai 3 because kuthiwa true or false yena afuna ukuthi igximfe i-paragraph but ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndipost ivideo apha Monday because ibi-birthday kaBravo kuta Bravo ke kuwe. Nabo namathamsanqa besithi happy birthday kum. Eyami birthday ngo-April mina ndi-deactivate kwabo Facebook because andifuni bendigityiselwa ngaba HBD babandayo but ke asikho lapho namhlanje man guys. Abanye balibele ukugxekana ne-hug because kaloku soloko sikhona esasimenxe sizafowukhasa kwipisi engaka abeshene engayiboni i-bigger picture because kaloku ijani nevision angasoze yena ayibone. Ndihamba nentwana yami ke phaa obvious esasilenda sinevoice ebhityileyo. Ndifika phaa kuye ndithi makaphume ndilapha phandle uthi eyi ndisaphunga ndayiqonda nje bapewu konakele. Akaseli kaloku these days woyika i-comrades marathon sifika phaa u-order amanzi no-0% be-red square a whole fucking njani efika kwi-groove isele idrinko pop but hey impintshi yam liyani ingalilingeni igeze inguye nalasiyaseya ngabantu bokuqala undibasela. Last year kwalanga bandinika imaki bathi jani ndithetha nabantu nangoku intwana yami in-invayithile phaa Friday nge-30th kaSeptemba esivivana iKhayelitsha ukhoziphi chance kuyomamela amaXhosa ayo-mistake kwaliya le poster ibhalwe ngesiXhosa. Tikiti 150, we're only selling 200 tickets, so food is cost. But ke asikho lapho namhlanje man guys.